Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вайн урокан тема ю даран суьртан латтам. Урокан Ӏалашо ю даран суьртан латтам шуна бовзийтар, цунах кхетам балар. Дар я хилар муха кхочушхуьлу а гойтуш, муха, мича кепара бохучу хаттарна жоп лучу латтамех даран суьртан латтам олу. Коьртачу декъана даран суьртан латтам предложенехь куцдашах, деепричастин карчамах, цӀердашах, хандешан латтаман формех хуьлу. Масала, дагахь доцуш отпуск а елла, цӀа вар нисделира Муслиман. Отпуск елла муха? Дагахь доцуш. Мухаллин куцдашах хилла даран суьртан латтам бу. Бай тӀера зезагаш а дохуш, мелла ша йогӀура йоӀ. ЙогӀура муха? Бай тӀера зезагаш а дохуш. Деепричастин карчамах кхолабелла даран суьртан латтам. Шабаршца техка къена беш. Техка муха? Шабаршца. ЦӀердашах кхолабелла даран суьртан латтам. Ца хезча дӀавахара иза. ДӀавахара муха? Ца хезча. Хандешан латтаман формех хилла даран суьртан латтам. Билгалдаккхар. Даран суьртан латтам шен формица къастамх тера хуьлу. Цундела хаа деза, даран суьртан латтам хандашца боьзна хуьлий, ткъа къастам цӀердашца. Нанас суна хаза туьйра дийцира. Муха туьйра? Хаза, къастам. Нанас суна туьйра хаза дийцира. Дийцира муха? Хаза, латтам. Предложенехь даран суьртан латтам хуьлу дустаран карчамах а, фразеологически цхьаьнакхетарех а. Делча санна, Ӏуьллура цхьогал. Делча санна, дустаран карчам. Корта а оллийна, вогӀура кӀант. Корта а оллийна, фразеологически цхьаьнакхетар. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, иштта предложенеш дӀаязйийр ю вай. Даран суьртан латтамаш билгал а бохуш, къастор ду вай церан кхолладалар. Иза сихха аравелира. Зурманах дека шовданаш. Воьлуш, хьоьжу и суьрте. Цхьанне а ца гуриг, дӀалечкъира иза. Къайлаваларе терра, гучу а велира иза. Шена иза ца вевзинчуха, тӀехвелира цунна Нохьа. Нийса жоп иштта хир ду. Иза сихха аравелира. Сихха, даран суьртан латтам, куцдашах кхолабелла. Зурманах дека шовданаш. Зурманах, даран суьртан латтам, цӀердашах кхолабелла. Воьлуш, хьоьжу и суьрте. Воьлуш, даран суьртан латтам, деепричастех хилла. Цхьанне а ца гуриг, дӀалечкъира иза. Цхьанне а ца гуриг, даран суьртан латтам, хандешан латтаман форманах хилла. Къайлаваларе терра, гучу а велира иза. Къайлаваларе терра, даран суьртан латтам, хандешан латтаман форманах. Шена иза ца вевзинчуха, тӀехвелира цунна Нохьа. Шена иза ца вевзинчуха, даран суьртан латтам, кхолабелла хандешан латтаман форманах. ХӀокху урокехь вайна девзи даран суьртан латтамах долу хаарш, цу кеппара хии иза муьлхха къамелан дакъойх хила тарло а, предложенехь иза билгалбаккха а. ЦӀахь хӀокху стихотворени юкъара даран суьртан латтамаш билгалбаха. ГӀиллакхах бух буьллуш, йоьттина бӀаьвнаш, безамца диллина хьешашна кевнаш, собарца къийлина яхь йолу дог, диканна биллина лаьтта тӀе ког. Доьналла, сий лоруш баьхна вайнах, гӀиллакхах, гӀуллакхах ца боьхуш мах, кхуьучу тӀаьхьенна масал ду и, гӀиллакхаш уьш санна карор дац кхин. Кху тӀехь вай урок ерзор ю вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.